No? Nos hasi un palabra di orashon. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, santifiká i glorifiká, Señor, ta bo santu nòmber awor i pa tur eternidat. Danki awe tardi un bia mas pa e kontinuashon di e estudionan tan importante aki. Nos ta pidi presensia di bo santu angelnan, Señor, i presensia di bo Spiritu Santu ku ta instruí, ku ta abri nos huisio, duna nos komprondementu di bo Palabra. Ta huntu ku nos pa sigui siña nos, Señor. I Tata Santu, bendishoná nos awe tardi i keda ku nos, huntu ku pordon di nos pikánan, den nòmber di Hesus. Amèn. Sí, mi rumannan, un bia mas bon tardi, bon biní. Temanan di Revelashon ta temanan sumamente importante. Revelashon diesshete nos ta papia di dje awe tardi, pero mi ke disi mustra algu importante ku ta un paso mas ariba, ke ta mustra nos e importansia di kambia letranan aki. Mi tin importansia. Revelashon tin e ultimo yamada di Dios pa esnan ku ta biba riba tera. E ta eksponé e komplòt i e astusianan di Satanas i e sistemanan ku ta ku e ta usa pa largu tempu di historia pa kumpli su propósito. Anto Dios den su amor i den su miserikòrdia a hasi esakinan kla pa nos. Ta p'esei e bukinan aki ta bukinan ku nos mester studia den e tempu ku nos ta bibando aki. Ya ta bukinan ku ta Ora bo kuminsá studia nan, nan ta saka bo na kandela, kareda. Nan ta saka bo na kareda pasobra bo ta mira kon nan ta kumpli. Anto bo ta bisa, bon, kiko ta pasa? Dikon tin muchu proklamashon dje kon aki mas? Ya? Anto nos mester ta alerta riba e bukinan aki. Tin kosnan ku ta duru pa papia, pero mester papia nan. Dikon mester papia nan? Ta Dios ku ta bisa nan. Ya, un ta nos ta bisa nan, un ta Iglesia Adventista ta bisa nan, sino ta Dios ku ta bisa nan. Ya, ta p'esei hopi bia mi ta usa e palabra, ami ta muri bai, e palabra ta keda. Ke men di, pa nos komprondé ku ta Dios su palabra, ta Dios ku ta tras di su asuntu. Si nos no ke papia nan, Dios ta kue otro papia, usa nan papia nan. Ya? Oke. E ministerio di e gran Babilonia, Revelashon diesshete, nos a papia riba dje siman pasá, aki nan E ta papia algu sumamente importante, wak. Loke ku Dios ta mustra, e ta bai mishi ku podernan terenal ku ta sumamente grandi riba kara di tera. Ya, ku diabel ta usa. Anto tin hende tin miedu papia nan. Ya, pero nos tin ki papia nan, pasobra ta Dios ku ta papia nan. Wak kiko e ta bisa den Revelashon diesshete unu. E ta bisa, un dje shete angelnan, e shete angelnan aki ta e angelnan ku tin E shete último plaganan. Ya, un di nan a bini serka Juan den vishon di di riba isla di Patmos, un di e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan a bin papia ku mi, bisando, Bin akinan i lo mi mustra bo e sentensia, e huisio kontra e gran prostituta ku ta sinta riba hopi awanan. Ya, anto kiko ta pasa? Ora e angel foi den tempu Juan, el a bisa Juan, Bini pa mi mustra bo e huisio, e sentensia ku tin pa e gran prostituta. Anto kiko ta pasa? Ke men di den otro palabra, e gran prostituta aki tin un kondenashon riba dje. Hende por kit'é. Ta Dios ku ta shelu a pone e kondenashon ei riba dje. Ke men di e kondenashon ke tin riba dje ei, su momentu ta yega ku Dios ta kit'el ei. Ke men di, den otro palabra, si tin un kondenashon riba e gran prostituta ki shelu a pone gran e huisio aki riba dje, ta un indikashon ku e no ta bai kambia di direkshon. Nos ta kaptando? Ya, ke men ta p'esei nos, wak, e asuntu di bira rondó, rondó di e gran prostituto ku ke menshoná, ku ke papia, nos ta kometiendo un eror hopi grandi. Dikon? Pasobra shelu ta bisa ku e tin un sentensia riba dje. Dikon? Pasobra e ta hasi loke ku e ke, e no ta hasi loke ku Dios bisa. Ya, ke men di Dios a dun'é oportunidat p'e bira, pero e no a bira. Ta p'esei tin e kondenashon riba dje. Awor, ora nos sigui analisá, e ta bisa, Ok, si tin un kondenashon riba dje, sentensia riba dje, ya, riba e gran prostituta, ta un indikashon nos mester sa ta ken ta e gran prostituta, anto si ora nos haña sa ta ken ta e gran prostituta, wak, tur ku ke join ku e gran prostituta tin problema. Dikon nan ta den problema? Pasobra e gran prostituta ei no ta kambia di su aktitut, di su sistema ku e ta bai. E no ta kambia. Ni maske kon nèchi hende ke bund'el, e no ta kambia. Dikon shelu ta bis'é? Palabra di Dios, ora e bisa un kos, palabra di Dios ta manera e bisa ta susedé. Ke men di, ora mi ke join ku e gran prostituta ei, ta un indikashon ku mi tambe ta bai kai bou di e kondenashon ei. Òf no? Ya? Anto kiko ta pasa ku Dios? Dios den su amor i miserikòrdia ta p'esei revelashon, ora nos sigui kana bai kuné, e ta bai mustra bo ku Dios ta bisando su yunan sinsero ku ta den e tou ei pa sali afó, pero pa nan sali, e mensahenan tin ki yega na nan pa konsientisá nan pa nan por sali. Ya? Oke. Awor, kiko ta sigui pasa? E ta bisa nos den Revelashon diashete dos, e ta bisa lo siguiente, E gran prostituta aki, e reinan di tera, ya, a forniká kuné. Ke men di nan a bai djakuèrdo. Dikon nan a forniká? Den ki sentido? Ya? Normalmente ora nan papia di fornicacion ta cuenta e homber cu e muher cu mester ta casa, nan ta casa, nan ta nan ta tene relacion cu otro. Pero den e caso spiritual e fornicacion aki ya cu nan a bay di acuerdo cu e gran prostituta den su doctrinanan, e doctrinanan ta contra di e palabra di Dios. Ya? Dios ta bisa, por ehèmpel, mester adorá solamente Kristu, nan ta bisa bo, nò, mester adorá imágen. No sa komo ne? Ke men ta un fornikashon. Dios ta bisa tal, nan ta bisa bo, nò, imágen nos ta adorá. Kaminda Beibel, Palabra di Dios ta bisa bo ku ta Kristu Hesus nos mester adorá. Ya? Ta p'esei ta bisa bo, bo palabranan ta un lampi pa mi, pia i un lus pa mi kaminda. Ke men si bèrdat e palabra ta un lampi pa nos pianan, un lus pa nos kaminda, nos mester sigui e palabra. Ta bèrdat? Oke. Awor, ora nos mira ku e reinan di tera a forniká kuné, ya? Anto e ta bisa, esnan ku ta biba riba tera, esta, nos, a bira burachi di e biña. Ke mende e biña ta representá su siñansa i doktrinanan di su fornikashon. Ke mende e gran prostituta aki tin su propio doktrinanan, su siñansa. Ya, su siñansanan, ora bo bai analisá, tur ta kontra dje Palabra. No sa komo ne? Tur ta kontra dje Palabra, niun no ta di akuerdo ku e Palabra. E tin su propio siñansa, ta bisa e ta un rebeldia, ke meni? Un rebeldia kontra di Dios. Ya? Anto kiko ta pasa kinana? Nos ku a bira burachi, nos a lamta den sistema. Skucha bon. Nos a lamta den e sistema, anto awor ku nos a lanta den e sistema, ora e evangelio di Dios a yega na nos, Kiko ta pasa? Nos ta mira e bèrdat? Sí, e ta bèrdat, sí. Pero ta manera ku e ta bèrdat, nos ta mira ku ta bèrdat, pero tòg nos no ta laga e kos eror ku nos tin ta tene laga bai. Ya, ta p'esei nos a bira burachi. Tin bia, apesar ku nos a laga bai mes, tòg ainda nos ta keda mará na sierto tradishonnan ku ta dje gran prostituta. Nos ta komprendé mi rumannan? Nos a bira burachi. Danki na Dios no pa su misericordia. Ok. Ora nos sigui analisa, versiculo 3 ta bisa, I el a hiba mi den spiritu, Juan ta bisa, e angel hib'é den spiritu, den un desierto. I mi a mira un muhé sintá riba un bestia koló scarlata, yen di nòmbernan di blasfemia, i e tabata tin shete kabes i dies kachu. Nos ta bai yega na dje. Ya? E muhé aki, e muhé ku ta sintá riba e gran, e bestia koló kòrá skarlata, e muhé aki ta sintá riba lomba dje dragon, Satanas. Skucha bon. E muhé ta representá iglesia den profesia. E iglesia ei ku Beibel ta papia di dje, ku ta e gran prostituta, ta sintá riba lomba di Satanas. Ke men si e ta sintá riba lomba di Satanas, despensa, ta Satanas ku ta dirigié. Òf nò? Mi no por papia otro kos, nos no por bisa otro kos pasobra ta Dios ku ta bis'é. Nos ta komprendé? Oke. Ora nos sigui analisá, e ta bisa, E muhé tabata ta bistí na púrpura, su su kolornan faborito ta púrpura skarlata, i dòrná ku oro, piedra presioso i pèrla, I den su man e tabatin un kopa di oro yen di abominashonnan i di kosnan shushi, di kosnan impuru di su fornikashon. Ya? Ke men di su siñansa, su, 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 su doktrinanan ku ta, ke ta filtra den riba hendenan, tur ta kontra dje palabra. Ta un rebeldia kontra shelu. Ya? Awor, e hendenan, e karnénan di Dios, e, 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 e yunan di Dios ku ta sinsero den e mensahenan aki mester yega na nan, mi rumannan, pa duru ku nan por ta. Kiko mi Dios a bisa mi? Su karnénan ta tende su bos i nan ta siguié. Mi tata, na, ta kria poko bestia. Ya? E kria poko kabritu òf karné, e ta bisa mi, Mi yu Tom, bai buska e karnénan ei pa mi. E ta duna mi bleki mainshi, bai kuné. Mi ta yega na punta seru asina ki kuminsá grita nan, Mèk, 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 mèk. E bestianan ei no ta bin. Nan no ta bin. Dikon nan no ta bin? Pasobra nan no a kustumá ku mi bos. Ora mi tata tuma e bleki mainshi, mi yu na mi bleki, yega asina, mèk, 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 bèè! No sa komo ne? Nan ta ba na kareda bin pasobra nan ta tene. Anto asina ta ku Hesus. Ke mende mi rumannan, no bai preokupá, ai no, e kos ta duru, òf kon pa mi hasi, pende pa mi konvensé. Ta Spiritu di Dios ku ta konvensé kurason, ta Dios sabi kon e ta yega na kurason di hende pa e hende bin. Simpelmente nos mester ta un instrumento pa presentá loke ku ta di Dios. No si komo ne? Ok. E gran prostituta aki ta dòrná ku pèrla i den su man e ta tin un kopa di oro yen di abominashon i di kosnan shushi di impuru di su fornikashon i inmoralidat. Ok. Ora nos sigui avansá, e ta mustra nos, versíkulo sinku, I na su frenta, i na su frenta tabatin un nòmber skribí, Un misterio, e Gran Babilonia. Babilonia ta konfushon. Ya? E Gran Babilonia. Awor, e bisa mi, kòrda bon, e ta e ta deskribí e gran prostituta aki komo e Gran Babilonia. Ya, ta un kos hopi serio. E ta bisa bo ku e Babilonia, sino e Gran Babilonia. Ya, e palabra gran ei, e ta papia hopi ku mi. Ya, anto e ta bisa bo, mama di prostitutanan i di abominashonnan di tera. Ke men di e tin yunan. Ya, anto su yunan ta wòrdu deklará komo e abominashonnan di tera tambe, ku ta iglesianan. Ya? Ta p'esei tin biaha hende bisa mi, Polonio, bo no tin ki preocupa, unda cu mi adora, con cu mi adora, Dios ta mira mi tog. Dios ta comprende pa mi. Dios ta comprende pa tur hende. Dios a comprende hasta pa Adam cu Eva cu no tabatin ni tendencia di pica. N'e momento cu nan a peca asi, Dios a pone nan pafó. Nos ta comprende? Anto Dios a manda permiti su úniko Yu bini, ya, pa bin muri na nan lugá. Anto nan tin ki aseptá e Yu ei komo nan Salbador personal, sino nan ta keda afó pa semper. Anto awendia ta mesun kos, mi rumannan. Si nos no bira konforme Dios su boluntat, su Palabra, nos ta keda afó. Nos ta komprendé? E ta komprendibel? Esei ta e realidat. Sea bida òf morto. Ya? Ora nos sigui analisá, e ta mustra nos versíkulo seis, Wak, i mi a mira e muhé. Juan a bisa, el a mira e muhé burachi di sanger di e santunan. Hello! Ha? Kiko e ta bisa mi? E no ta burachi di alkòl, mi rumannan. E ta burachi di sanger. Di e santunan. Ke men di den otro palabra, e gran prostituta aki tin su propio doktrinanan, su siñansanan. Si bo no bai di akuerdo ku su siñansanan, su meta ta pa mata bo. Nos komo ne? Bosan ta kòrda, bosan ta, bosan, bosan ta mira ku tur, tur aña ta selebrá Simana Santa? Ken a bin ku e nòmber Simana Santa ei? Beibel a bin kuné? No tòg? Ken a bin ku e Simana Santa? No ta Roma nan? Kiko ta santu pa nan? Kiko nos ta mira di santidat den siman ei? Un tratamentu di e Salbador tan kruel, tan horibel, nan ta deklar'é komo santu. Ke mende, den otro palabra, santidat pa e hendenan aki ta e aktonan aki, drama sanger. Sí òf nò? Nos ta mira, mi rumannan? Boso ta sa dikon nan a mata e martirnan? E hòmbernan ku ta paga pasobra esei ta santu pa nan. Santa Inkisishon kaminda nan a mata tantísimo hudiunan pa kousa ku nan ta para pa e palabra. Nan a deklará e santu, e akto kruel ei, komo Santa Inkisishon. Kaminda nan tin propio propio korte di nan mes ku loke ku nan bisa niun otro korte di mundu no por bisa nan no. Anto e poder ta bin bek, tende? Promé ku Kristu bin, e ta bin bek. Nos ta komprendé mi rumannan? Ta p'esei nos mester ta prepará. Laga nos resa pa otro. Laga nos resa pa otro, mi rumannan. No mira mi ta prediká ku e sa ku mi ta stabil pará. Resa pa mi. Bo sa komprendé mi rumannan? Pasobra segun ku bo ta studia no Dios ta habia ku nan na bo. Ora bo habri nan na bo, bo no por keda ketu ku nan. Si bo keda ketu ku nan, bo ta pèrdè nan. Nos a komprendé? Ok. Ke mende nan ta derama sanger di e santunan i sanger di e martirnan di Hesus, i ora mi a mir'é, mi a keda asombrá ku gran asombro, Juan a bisa. Ok. Nos ta ban sigui. Ku ken e gran prostituta, kon e gran prostituta forniká? Ya, e ta biba den desobedensia kontra e berdadero palabra di Dios. Hende forniká ku e gran prostituta? Sí. Ku kende e reinan di tera a forniká i esnan ku ta biba riba tera a bira burachi di e biña di su fornikashon. E biña ta representá su doktrinanan. Nan a bira burachi. Ke mende nos tur a bira burachi. Ainda tin konan, apesar ku nos a kombertí, repentí, bini na Kristu, tin konan ku nos ta mará ketu na dje. Awor mi ta bai menshoná un ko. No batí mi, no kore mi tras si. Nos ke bistié un bachi nobo, pero su raris ta keda e kos ei. Ya, un kos ku nos tur ta gusta. San Valentin. Nos ta bisa no, dia di amor nos ta converti den dia di amor. E raris ta keda einan. Si of no? Nos un ke laga bai. Mi rumannan, e pueblo di Dios, e yunan di Dios, anto pakon nos ta buta riba mes fecha tambe? Ta un indikashon ku nos no ta laga bai. Hende bisa mi, no, bo bo mester ta tantu. Mi rumannan, Dios ta, un palabra Dios a bisa. Dios di ku Adam ku Eva, no kome. E dia ku boso kome, boso lo muri. Nos ta kaptando? Tin hopi kos mas. Ok. Nos ke ke nan kombertí nan. Ok, e ta bisa, Ku kende reinan di tera a forniká, i esnan ku ta biba riba tera a bira burachi di su fornikashon. Ok. Señor ta sigui mustra nos den Revelashon diesocho, tres, wak. Paga masha bon atenshon. Loke ku palabra di Dios a bisa, shelu i tera lo pasa, ma mi palabra lo no pasa. Wak. Revelashon diesocho tres ta bisa algu sumamente importante. Anto nos a para ketu wak kiko e ta papia. Wak. E ta bisa, Pasobra tur e nashonnan a bebe. E no bisa algun, sino tur. Ya? Tur e nashonnan a bebe di e biña di rabia di su fornikashon. Hello! Kiko esaki ta bisa nos? Tur e nashonnan a bebe di e biña di e rabia di su. Ke men di e ta konsiente di e veneno ku e ta venená tur nashonnan kuné. Pasobra e tin un rabia den dje. E tin un rabia kontra shelu. Ta un guera ku tin kontra shelu. Ke men di otro palabra, ke se ta sinta riba lomba dje dragon, e dragon ta gui'é, ta e poder ku e dragon ta usa riba kara di tera, Pa gaña tur nashon, ke men di e dragon ei tin rabia kontra di Dios, ku ta Lucifer. Nos ta komprendé? Anto el a venená e mente dje hendenan, anto nan ta ku Lucifer. Ora bo subi internet no, wak ken ta dios di Roma. Lucifer. Of no ta berdad? No sa como den mi rumannan. E cos ta hopi serio. E cos ta hopi serio. E ta bisa, pasobra tur nacion a bebe di e biña di e rabia di su fornicacion, i e reinan di tera a fornica cune, i e comerciantenan di tera a bira ricu pa medio di e abundancia di su luho. Tantu fiestanan cu tin den un aña, fiesta di kico, san kico, san kico, san kico, san kico. Anto kico ora e fiesta, ora e dianan yega di e fiestanan ei, kico e pueblo ta haci? No, awe ta fiesta di kico? Ban serka e comerciantenan, ban cumpra tal bisti, ban cumpra kico pa kico pa nos drecha, ka, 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 ka. Nan a bira rico. No sa como Tin cu nan cu ta duro pa papia, pero despensa ta Dios su palabra. Si Dios a bis'é, bon por pag'é. Si bon ke papi'é, Dios ta kita bo efo, pone un otro si ku ta papi'é. E denan tin yunan di Dios ku Dios tin ki saka afó. Ya? Si bo wòrdu engañá pa e gran fornikashon di e gran prostituta, e Palabra di Dios ta bisa nos bon kla, I mi a tende un otro bos for di shelu ku ta bisa, Sali! Sali for di dje, mi pueblo. Kiko ta bisa mi? Ku Dios tin su pueblo eiden, pero nan ta engañá. Ya? Anto Dios ta bisando su pueblo, Sali afó. Pa su pueblo sali, e mensahe tin ki yega. Ya, e mensahe mester yega. Anto kon e mensahe ta yega? A traves di e yunan di Dios. Sali for di dje, mi pueblo, dikon pa bo no sea partisipante di su pikanan ni risibí di su plaganan. Si bo keda eiden, bo ta ser partisipante di su pikanan i e plaganan ku ta bini riba dje ta bini riba bo tambe. Kon mi ta keda den? Dor di sigui tene na su doktrinanan, ku ta kontra di Dios. Sí. E ta bisa, Revelashon diesocho unu, e ta bisa lo siguiente, Despues di e kosnan aki, mi a mira un otro angel ta baha for di shelu ku gran poder i tera a wòrdu iluminá ku su gloria. Sea ku bo ke papi'é òf bo no ke papi'é, Dios tin su sirbidornan sí ku ta papi'é. Dikon? Pasobra akinan Dios ta muestra bo, e angel ku ta baha aki ku gran poder ta e yunan fiel di Dios ku a kohe mensahe aki, anto nan a avansá kuné. Anto tera ta wòrdu iluminá ku e mensahe di Dios aki. Ke men di, den otro palabra, pa e mundu aki sali fe den loke ke ta, nos mester predik'é e palabranan aki. Pasobra e tera ta wòrdu iluminá ku kiko? Ku e mensahenan aki. Hende ta bin bei. Dikon e mundu aki mal tantu Kos malu ta pasando pasobra e mundu ta bayendo den un direkshon kontrali kontra dje Palabra di Dios. Nan tin e Palabra di Dios wèl, pero nan ta tene e Palabra di Dios aki, anto nan ta sigui e siñansanan ku nan a kustumá kuné. Ta p'esei e maldishonnan ku ta baha riba kara di tera aki. Nan ta bringa tur sort di manera kon pa nos yuda, kon pa nos saka. E úniko manera pa e mundu skapa ta bira su kara den direkshon di Dios, sigui su Palabra. Ya? Ok. Anto e ta sigui bisa den versíkulo dos. E ta bisa, I el a grita ku un bos poderoso, bisando, El a kai. Ken a kai? E gran Babilonia. Anto ora el a kai, e ta keda sigui bisa bo, el a bira un lugar di biba pa Pa kiko? Ken ta demoño? No sa komprende mi rumannan? El a bira un lugar di biba pa demoñonan i un prizòn pa tur spiritu impuru i un prizòn pa tur paranan impuru i abominabel. Ke men di den otro palabra, diabel ta bin dominá den tur e organisacionnan ku ta kontra di e palabra di Dios ei. E yunan di Dios mester sali, pa nan sali, nos tin di konosé e mensahenan aki, kuminsá prediká nan. Nos ta kaptando? Pasobra tur nashon a bebe di e biña di rabia, di su, e tin un rabia den dje, ke ta venená tur nashon, e reinan di tera forniká kuné, e komersiantenan a bira riku pa medio di e abundansia di su luho. Oke, prepará bo pa mira e gran prostituta. Oke. E gran prostituta ta sintá riba lomba dje dragon, un bestia koló kòrá. Ya, ku ta iglesia. E iglesia aki ta sintá riba lomba dje dragon. Un ta nos ta bis'é, un ta Iglesia Adventista ta bis'é, sino Dios ta bis'é. Tin bia nan ta tilda bo, sí, pero ta Adventista ta bis'é. Adventista bira lomba bai laga bo, bo ta habri e Bijbel, bo ta keda haña skibí. Nos komo manera? E manera ta Dios ku ta bis'é. Adventista di shete dia ta sigui Dios su palabra. Ke men no laga niun hende tilda nos bisa nos si ta adventista. Bis'é bai kas, habri bo Beibel, les'é. Nos komo ne? Ok. E angelnan bin bis'é, ok, ta sinta riba hopi awanan. Ok. E gran prostituta tin un alkanse mundial. Dikon? E ta sinta riba hopi awanan. Ya? Revelashon diesshete, diesinku ta bisa bo. Revelashon diesshete, diesinku ta bisa bo asina aki. Paga masha bon atenshon. El a bisa mi, E awanan ku bo a mira kaminda e prostituta ta sinta, ta pueblonan. Ke men di e awa ke ta sintá riba dje ta pueblonan. Ya? Multitut, nashonnan i lenganan. Di ken ta papia? Di hende. Ya? Kon nos ta konfirmá ku ta ku ta tal religion Dios ta papia di dje? Masha masha fásil. E ta bèrdat? E gran prostituta ku Beibel ta papia di dje. A? No tin duda ku unda ku su lider presentá ta risibié dor di multitutnan. Kon ke presentá, ki ora ke presentá, multitut ta bai risibié. Kua nashon ke bai, kua pueblo ke bai, multitut ta bin risibié. Un ta bèrdat? Si tin un gran predikador aki na Kòrsou, Kòrsou kompleto ta bin skuch'é, bo ta saka e predikador aki, mand'é kisas Boneiru òf Aruba, multitutnan ta bin risibié. Pero e gran prostituta aki, unda ke trapa su pia, multitud ta bin risibié. Dikon? Pasobra e reinan di tera ta kuné. Ta kon nos a kere ku e pueblo di Dios ta bai wòrdu persiguí? Ora e gran prostituta aki haña su outoridat bèk, ta loke ke bisa e reinan di tera mester implantá. Ta asina e pueblo di Dios ta wòrdu persiguí. Pasobra e mesun bo bin persiguí nan. Via di su mandato, e pueblo ta wòrdu persiguí. Tin hende ta ignorá diablo, bo sa. Tin bia mi ta tende sierto yunan di Dios mes ta papia masha kos prèt di diabel. Mi ta bisa kos prèt. So nan ta ignor'é. Ai kua diabel kikon bo? Do diabel gusta ora nos ta ekspresá asina. Pasobra einan e ta bai traha mas mihó. Boso sa kiko diabel a hasi den tempu di Hesus? Den tempu di Hesus, no? Ora bo lesa deseá tur resiente. Ora Hesus tabata dilanti di e huisio, ta Pilato, no? Ora Hesus, ora e tabata dilanti di nan, nan di ku Pilato bisa, Ken boso ke pa nos laga bai? Barnabas, ku ta e burdugu, e kriminal, òf Hesus? Kiko e pueblo a bisa? Laga Barnabas bai. Kiko tabata sosodiendo e momentu ei? E ta bisa bo ku e spiritu di demoño, Satanas, su presensia tabata ei. Anto Diabel su presensia ku tabata ei, e tabata influensiá mente dje hendenan. Anto nan ta grita, Laga Barnabas bai! Awe, diabel ta hasi mesun kos. Ta p'esei ta bisa bo, unda ke yega, multitut ta risibié. Dikon? E ta influensiá mente dje pueblo. Pasobra nan tin'é komo un dios riba kara di tera. Hopi kos ta sosodé awoki na sekreto. Ora e haña su poder bèk, mundu ta bai mira ta ken ta e gran prostituta. Tin kosnan fofel ta bai sosodé, mi rumannan. Kosnan hopi fofel. Pero danki na Dios ke ta seya su yunan si. Kos serio. Ok. No tin niun otro institucion cu e alcance aki. Ya? Anto, kico Dios ta sigui bisa? Wak. E ta bisa bo den Revelacion diesshete dos, e reinan di tera ta cu ne. Ya? Tur e reinan di tera ta ricibi e lider di e institucion religioso aki manera un rei representante di Dios na tera. No tin ningun otro lider òf institushon religioso ku e mesun efekto aki. No tin. Ya, e reinan di tera ta kuné. Ate aki. Ha? Otro ta yega sunchi su pia. Awor hende bisa si, pero Polonia bo ta bo ta kontra di. No mi rumannan. E palabra di Dios tin ki wòrdu presentá manera e ta, asta tin di nan ku ta engañá pa demoño, ora e mensahe yega tin di nan ta kombertí i sali afó. Dikon tur e kosnan aki? Falta di konosementu, neglishá Skritura. Nos ta komprendé? Bo sa sa kiko ta duru? Ora e momentu no ta mas, hopi ta bai mira. Anto si nos keda sin papia, nan sanger ta wòrdu isigí di nos. Nos komprendé? Diabel promé ku Kristu bini, diabel ta bai bini en persona. Esei ta skibí. E antikristu ta bin en persona. Anto ora e bini, e ta bai riba kara di tera. E ta kuminsá hasi milagernan, trese sanashonnan, papia ku un bos yen di melodia. Si nos no ta stabil aki den, e ta hala nos. Nos comprende? Nos comprende? Den e studionan, ora mester yega aki, nos no ke yega aki nunca. Anto ta bai yega e momento ku ta esakinan ta bai wòrdu gritá na bos duru, tende? Dikon? Pasobra ya e mundu a wòrdu prepará kaba. Bèrdat. Wak, e momentu, e momentu ku bo yega, Dios hiba bo den presensia di hende, bo kuminsá papia kuné, Dios ta mustra bo kon hende ki ta. Dios ta mustra bo. Dikon? Wak, mi ruman, evangelio a wòrdu plamá di un manera, e ta wòrdu plamá awor aki di un manera ku rapides. Ya? Nos ta mira e bendita telefòn ei? Nos ta sa kon leu evangelio ta yegando via dje telefòn ei? E nan a wòrdu prepará kaba. Hopi hende. Anto ora Dios hiba bo den kontakto ku e hendenan, Dios ta mustra bo kon kon e hendenan ki ta. Tin hende ku nada nada nan sa, pero tin hende ku ta hopi versá, tende? Anto te temanan aki nan tin mester dirèkt pa nan bira. Pero Dios ta mustra bo. Nos ta komprendé? Ok. Um, e reinan di tera ta kuné. E ta bisa bo den 2 Korintionan 11, 14 i 15. I no ta nada straño pasobra Satanas mes ta disfrasá su mes komo un angel di lus. Ya? Anto ta sigui bisa, P'esei, no ta nada straño si su ministronan tambe ta disfrasá nan mes komo ministronan di hustisia, kende nan fin ta segun nan obranan. Mi rumannan, un ta e papiamentu nèchi te koe ku ta konta. Loke ku ta konta. E palabra, e bèrdat. Nos ta atendiendo ku salbashon. Salbashon ke mendi nos tin ki sigui e bèrdat. E hende por papia kon tierno ke ke, ya, kon bunita ke ke e ke por papia, pero su liña mester ta e bèrdat. Bo palabra ta e bèrdat. Nos comprende mi ruman? Ok. Ora nos bai un tiki mas dilanti. Revelashon ta bisa bo sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Ok. Nos ta kontinuá, nos ta bai un tiki mas. E ta bisa nos den Revelashon diestres, dieskuater, e ta usa imágennan I ta hasi pa hende adorá nan. Ta p'esei nan ta bisa bo, anto otro religiosonan tambe ta bisa bo ku lei no ta konta mas. Lei ta e karakter di Dios. Si bo bisa mi ku lei no ta konta mas, bo ta bisa mi Dios no ta konta mas. Si lei no tabata importante, Loke ku Dios a hasi, laga shelu bin den tòp di Seru Sinaí pa skibi e Dies Mandamentu ku su propio dedenan, ta koi loko Dios a hasi ori. Dios a laga shelu bin den tòp di Seru Sinaí, bisa Moises, Bin ariba pa mi duna bo e Dies Mandamentunan, skibí ku e propio dede di Dios. Ora Moisés a bai abou, ora el a yega ei abou, el a haña e pueblo ku el a liberá for di egipsio ta adorá atrás un bisé, ta ador'é, el a dal e mandamentunan i kibra. Dios di kuné, Bai bèk buska dos tabla, anto no skibié, bin bèk den tòp di seru Sinaí pa mi mes skibié. Ya? Anto kiko ta pasa kinanan? Den e mandamentu, un dje mandamentu ta bisa bo pa no adorá ni traha e imágennan. Pero e gran prostituta ta venená mundu ku imágennan. Anto kiko Dios ta bisa bo? E ta bisa bo, no ta eksistí den e Palabra di Dios un teksto bíbliko ku ta indiká Ya ku Dios ta papia pa medio di imágennan, Dios no tin mester di imágen pa ador'é. Ta p'esei bisa bo den Juan kuater bintitres, Señor ta buska e berdadero adoradornan ku ta ador'é den spiritu i den bèrdat. Ya? Anto kiko ta sosodé? Wak. Deuteronomio kuater diesinku ta bisa bo, P'esei boso tene bon kuidou komo ku boso no a mira ningun figura riba e dia ku Señor a papia ku boso na Horèb for di meimei di kandela. Ora Dios a yega na Horèb, no tabatin niun figura, niun imágen. Dios di ku nan, Tene kuidou. Ya? Anto ta sigui bisa, Versíkulo kuater dieseis, kapítulo kuater dieseis ta bisa, Pa boso no korumpí, pa boso no korumpí i traha un imágen grabá pa boso mes den forma di un figura, den semehansa di hòmber òf muhé, no traha ningun imágen grabá pa boso mes, ni nada semehante na loke tin ariba den shelu, ni abou riba tera den e awanan bou di tera. No hasié. Anto si Dios ta bisa no hasié, mi ta disidí di instruí e hendenan pa hasié tòg. Un ta un rebeldia kontra di Dios? Anto kiko nos tin ki hasi ku tin e lus ku tin e bèrdat? Pa konsientisá e hende kiko Dios ta bisa. Ta p'esei e hende ku ta guia e hende, ku ta yuda e hende pa bini na Dios, mester trese e hende na Dios, no na dje. Pasobra ora e hende ta den su kamber, den su kas, ta e ku Dios. Nos ta komprendé mi rumannan? Ya, pa Señor a bisa no hasié, nan ta bisando e hende tòg hasié. Ya, anto kiko ta pasa? Ku tur tiernedat, ku tur aparensia di santidat ta limpié, ta pòlshé. Ta un abominashon e ta pa Dios. Nos ta komprendé, mi rumannan? Tin hende asina pegá pasobra nan a bira burachi di e biña di su doktrina. Ta p'esei Dios a bisa ku nan a bira burachi. Ya, ku tur, ku tur aparensia di santidat, mi ruman, Dios a bisa no hasié, anto nan ta hasié tòg. Ta un rebeldia abiertamente kontra shelu. Ta p'esei Beibel ta bisa e ta sinta riba lomba dje dragon. Ke men e ta sigui instrukshon dje dragon. Diabel ta rabia, tin rabia riba shelu. Dikon el a wòrdu saká afó? Nos a komprendé? Awe ku a ta bin. Tin hende ku a pasa den eksperensia di resa na e imágennan aki, kos a sosodé. Resa na nan pidi, kos a sosodé. Awor ta ken a hasi ko'i? Dios? Ha? Ken a hasi? Nos ta konvensí ku ta diabel? Abri? E tambe ta hasi milager. Mi ruman, diabel a hasi, tende? Bo sa dikon? Dios su misericordia ta grandi. Pero ta diabel ku a hasi. Dikon? Isaías, skucha e palabra aki bon i komprondé. Isaías 42, 8 ta bisa bo ken ta e Dios ku bo ta sirbi. Ken Dios ta anto? Wak. Ami, Señor, esei ta mi nòmber, lo mi no duna mi gloria na otro, ni mi alabansa na imágen grabá. Dios no ta baha su mes na nivel di e kosnan aki pa bendishoná hende. Nos ta kaptando? E Dios eterno ei, e Dios ku a krea shelu i tera, lamá i fuentenan di awa ei, no ta baha su mes na e nivel baho aki pa bendishoná e hende. Si e hende a resa na e kos aki, kos a sosodé, no ta Dios ku ta bendishon'é. Si Dios ta bendishoná e hende pasobra el a resa na e piedra aki, trahá na e imágen grabá aki, ku ta mi, ku ta baha nivel di Dios, si Dios ta bendishoná e tòg nan nan, hello, hello, mi rumannan, nos ta sirbiendo un Dios poderoso. Anto e hende su mente mester wòrdu di drai mira ku Dios no ta baha su mes na e nivelnan aki. E ta komprendibel? Tin kon ami rumannan ta duru pa papia. E ta duru. Pero bèrdat ta keda bèrdat. Nos ta komprendé? Sa ta bisa. Señor no ta duna su gloria n'e kosnan aki. Ke men esun ku a bin ku nan mester defendé su peyeho. Ok. E ta usa imágennan i ta hasi pa nan adorá nan. Ok, Salmo 105. Tende kiko Dios ta bisa. Salmo 105. Dios a bisa lo siguiente, Wak, wak, Dios no ta baha su mes na nivelnan aki, mi ruman. Tin bia nos ta bisa hendenan si, ta Dios a bendiciona bo, ta Dios, Dios. Tende ki Dios a bisa. Nan ídolonan di plata i oro, e obra di mannan di hende, Nan tin boka, ma nan no por papia. Hello! Anto pa, pa nos mira kon abou nos a bai, kon engañá nos ta. Nos ta yega dilanti di un pida piedra asina aki, trahá den forma di hende, nos ta hinka rudia su dilanti i kuminsá sklama na dje. E tin boka i no por papia, e tin wowo i no ta mira, e tin orea i no ta tende. Pero mi ta sklamando na dje, mi ta mas importante kuné. Pa nos mira kon burachi hende ta. Nos ku manera? Anto Dios a bisa, nan tin boka, ma nan no por papia, nan tin wowo, ma nan no por mira, nan tin orea, ma nan no por tende, nan tin nanishi, ma nan no por hole, nan tin man, ma nan no por fula, nan tin pia, ma nan no por kana, nan no por saka zonido for di nan garganta. Esnan ku ta traha nan lo bira meskos ku nan, tur esnan ku ta konfia den nan. Kon kla mas Dios tin ki papia? Diabel ta hungando ku hende bou di un engaño ku el a bai pa gaña tur nashon. Mundu wòrdu engañá dor di podernan religioso. Revelashon diestres diesinku ta mustra bo kaminda e ta manda pa mata esnan ku no ador'é. Ya. El a mata hopi di e pueblo di Dios. Ya. Ai papa. Kaminda e ta tira nan pa leonnan tempu di iglesia di Smirna. E epoka aki. Manda nan leon habraká nan. Pero Dios a spierta e pueblo di dje, Boso lo pasa den e eksamennan aki, e prueba aki, pero sea fiel te na morto. Apesar ku rebon ta kibra bosnan, sea fiel, paga pa mi palabra. Anto laga mi bisa bosnan ku, mientras ku rebon ta habraká nan, Beibel no ta revelá e koi. Hendenan aki niun no tabata grita, nan tabata alabá Dios. Dikon? Pasobra Dios tabata hasi algu spesial ku nan. Dios tabata hasi algu spesial ku nan. Ha? E martir, e hòmber ta wòrdu kimá, e ta kanta na Dios. Dikon? Algu spesial tabata sosodé den e persona ei. Ku e kandela ei tabata manera un friu e tabata den dje. Nos a komprendé mi rumannan? Ya? Ha? Persiguí e pueblo di Dios. Pa destruí e pueblo di Dios. Ya? Pero Señor a bisa nan, sea fiel. Te na morto. Ai, te kos. E temporada kaminda, ha? Roma ta tras di Hitler. Ku a mata tantísimo hudiunan, mes seis miyon di hudiunan. Ha? Ken ta tras di dje? Roma. Ha? Tabata e sistema papal, tabata e sistema papal ken a guia Hitler. Ken a guia? Hitler. Ripitié, ken a guia? Hitler. Ya? Pa destruí mas di seis miyon hudiunan. E sistema papal a mata miyones di kristiannan durante e famoso Santa Inkisishon. Ke men di e palabra Santa Inkisishon? Nan tin un tribunal permanente, otro for di e normalnan, ku ta enkargá pa e papa den e lucha kontra heregia. Ke men di niun otro no por bis'é no por. Ta p'esei el a pèrdè su poder, pero e ta bin haña su poder bèk. Merka ta bai dun'é outoridat bèk. Anto ora haña su outoridat, e ta bai kuminsá ehersé e mesun mala mañanan. Ok. Mi rumannan, e palabra ei ku el a pidi pordon, konflikto de los siglos ta bisa bo ku e ta bini pidi pordon ta un engaño. E ta pa e por gara e hendenan bèk. Si el a kombertí, e mester bandoná e siñansanan aki, bira na e Palabra di Dios. Òf no? Pero kiko shelu e angel di ku Juan bini aki pa mi mustra bo e huisio ku tin riba e gran prostituta. Nos a komprendé? Ok. Nos ta asina aki. E ta usa kolónan púrpura i skarlata. Ai, mi tin kambia e koló lèternan. Ya? Su koló preferí ta púrpura i skarlata. Kòrá, kimá i lila püs. Su kolónan preferibel. No ta bèrdat? Ha? Aki bou nan ta yen di púrpura i skarlata, su kolónan preferibel. Beibel ta bis'é to. Beibel ta describié kla kla, ata aki, skarlata ku púrpura tin aki den. Koló lila ku koló kòrá, su kolónan preferí. Ya? E ta dòrna su tèmpelnan ku oro, plata i pèrla. Ya? Ata aki. Ai papa. Oro. Dia mi bai Alemania, mi mester gasta asina aki pa mi wak un tèmpel. Pa mi por bai wak su punta i ariba. Bunita. Palabra di Dios tin rason. Ah? Mi ta bai want'é akinan. Den su man. Ai papa. Ah, Revelacion diesshete kuater. E ta usa un kalis di oro. Tur dia ta lant'é dilanti di hendenan. Kopa di oro. Yen di abominacion. Revelacion diesshete kuater. Awor, kiko awor? E Palabra di Dios mester wòrdu presentá manera e ta. Kana ku hendenan drenta e studionan aki ku nan. Pa nan mira. Pasobra e yunan di Dios mester sali. Nos a komprendé? Nan mester sali. Mi rumannan, nos ta sera akinan. E ta bisa bo akinanan. Revelacion 17, 9, lese pa mi. So nos ta sera akinan. Ku Beibel ta deskribí presisamente ta di ken e ta papiando, ku ta di Roma, Vatikano. Revelashon 17, 9, ke ta bisa? Ata ki e mente ku tin sabiduria. Sigui lesa. E shete kabesnan. E shete kabesnan ku e ta papia di dje aki ta shete serunan riba kual e muhé ta sinta, e gran prostituta. Bo tabata sa ku Vatikano tambe ta konosí komo e suidat di e shete serunan? Promé, Capitolina, ya, Quirinal, Viminal, Esquilina, Celi, Palentina, Aventina. Ora bo bai wak, Vaticano ta konosé komo e siudat ku ta sintá riba e shete serunan bou di e kuater e shete nòmbernan aki. Ya? Anto ta p'esei ta duna bo e mapa aki. Kaminda e ta konosí komo e shete serunan. Siensia avansá di tal manera, awor ki den un sekònd di tempu bo ta hasi ta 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 den bo telefòn ta ta pa busk'é, e ta duna bo nan. Esei ta bunita di avanse avanse di siensia. Ya? Ok. Otro siman ku Dios ke, nos ta bai kontinuá akinan. Mi no ta bai mas dilanti, sino nos ta kontinuá ku e seis seis seis. Nos ta kontinuá ku e seis seis seis. Tin asina tantu filosofia rondó dje seis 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 ei, ku nan tin grupo grupo ku a bin bisa mi mes, pero Polonius, pero e seis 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 ta, pero mi rumannan, e seis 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 ei, dikon ta nan a kumpli kuné? Tur loke ku e Palabra di Dios ta bisa, nan haña su haña su kumplimentu ku Roma. Pero nos ta papi'el otro siman ku Dios ke. Ku bon Dios por bendishoná nos, ku bon Dios por yuda nos, i mi rumannan studia pa bo mes, buska e bukinan ku ta kompañá e Palabra di Dios, e pueblo di Dios tin e bukinan ei, i kere den e bukinan, lesa nan. Sí, bukinan di profesia ei. Conflicto de los siglos ta un dje bukinan ku mester kana huntu ku Revelacion. Ku bo ta mira kosnan, Beibel ta papia di nan, pero Conflicto de los siglos ta kaba habri nan pa bo. Bon? Na es momento aki nos ta hasi palabra di oracion. Nos ta baha nos kabes. Tata di amor, santifiká i glorifiká ta bo nòmber. Awe tardi un bia mas danki pa bo grasia i bo miserikòrdia pa ku nos. Ku ainda, Señor, den pleno libertat nos por studia Bo Palabra. Tata Santu, Abo si ta esun ku ta protehá Bo yunan, ku ta bendishoná Bo yunan. Señor, mi ta pidi Bo, Señor, manera Bo a papia ku nos awe tardi, laga Bo Spiritu Santu keda rekordá nos lokenan ku Bo a siña nos, i bai ku nos pa nos distinto hogarnan, i laga esakinan keda resoná den nos kurason, i usa nos, Señor, komo instrumentonan di Bo pa proklamá Bo palabranan. Tata Santu, nos sabi ku e tempu ta serando. Grasia ta serando pa e mundu aki, pero Bo ke manda Bo palabra dilanti pa trese Bo yunan ku ainda ku ta den engaño bini na Bo lus atmirabel. Tuma nos komo instrumentonan i usa nos segun Bo boluntat. Ta mi rogamentu i gradisimentu ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amen.